Manatu o lea ua a o lea foi ua toto le niu i le tuaoi aua lo tatou vatapuia ma le Atua i le alafai mai i lenei taeao fou. Tatou tapuaiga taeao ia pei ona tapena i ai le susuga i le faafeagaiga ia Vaueli Sanerivi, EFKS Faletagaloa, pei ona i ai lenei taeao. Ia, faamalo i lau susuga i le faafeagaiga mo le tatou tapuaiga. Malo tapena, faafetai sauni, faafetai talotalo, ia faafetai foi ma le feau o le talalelei ua taulogoina ai si o tatou atunuu, ia ua alafai e tapena lenei aso i feau ma galuega. Ia matou tatalo ina ia ifo mai lagi ia le mau faale-Atua, faatumu ai le utu, aua lava le galulue ai ma le valaauina i le galuega a le Atua. Alofa ia faafualoa le soifua maloloina i le tino, ia faapea le soifua tului, ia aua lava tiute ma faiva, ia ma le tautuaina o le galuega a le Atua ma le talalelei. Ia matou faafetai tele ia mo le tapuaiga i lenei taeao fou. Ia e faatalofa atu o lea foi ua aulia mai le aso Faraile lenei, aso mulimuli foi o lenei vaiaso i feau ma galuega i si o tatou atunuu, ia po o fea lava o galulue ai ma nopiai ai. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa i lenei taeao fou. Ua toe 7 minute ta le itula e 7 i inei i le tatou Ofisa Tutotonu. Ia o lo o manuia mea uma i le ala mai i lenei taeao, toafilemu lenei taeao, lagilelei le ala mai i inei i le talafatai o Apia. Ia manatu foi o faapea le vaega o le atunuu po o atunuu e mamao o lo o maua mai ai le tatou faasalalauga i lenei taeao. A o le filemu ma le alofa faaauau lea o le Atua i lo outou soifua ma so matou ola. Viia le Alii, ia ua sopo mai foi le tatou folauga i le aso mulimuli o lenei vaiaso. Ia, o le vaiaso muamua o le masina lona lima o lenei tausaga, ua aulia mai ai le tatou savaliga. Faafetai i le Atua i Lana leoleoga ma Lana taitaiga, e ui lava i faamai pepesi o lo o aafia ai si o tatou atunuu, ia ae manatu lava o lo o tau fai manuia i tatou, tufi taufao i le faasoa mai o le tatou Atua. Faatalofa i tama o le Ekalesia ma outou faletua, ia faatalofa foi i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, o nopiai i so o se nuu ma so o se afioaga, Ekalesia, ia faapea le tauasuina o le ipuvai o le ola. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa i lenei taeao. Faatalofa foi i le loaloa o Ekalesia eseese mai Faauluuluga seia oo lava i le aufaigaluega i Samoa nei ma atunuu e mamao. Matou faatalofa tele atu. Faatalofa i le paia faale-Malo, le afio o Le Ao o le Malo, Sui Ao ma Faletua, ia faapea foi le Tamaitai Palemia ma le Sui Palemia ma le Kapeneta, Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai ma le Fono. Ia faatalofa foi i sui usufono mamalu, sui usufono, sui usufono o afioaga taitasi o le Fonousu a le Palemene a Samoa. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, malo le alafai mai i lenei taeao fou. Faatalofa i le Faamasinoga, lau Afioga i le Faamasino Sili, ia le Vaega o Faamasino, ia faatalofa foi i le Pulega, ia faapea ia le aufaigaluega atoa a le Faamasinoga. Malo lava le alafai i lenei taeao fou. Viia le Alii, e manatu ai ua maua se malosi aua foi le faaauau ai o galuega o lenei vaiaso. Faatalofa i Matagaluega eseese a le Malo, Tumaoti ia ma Matagaluega. Faatalofa atu i Ofisa Sili ia Pulega ma Pulega taitasi, i latou o lo o lima ma vae i ai galuega a le atunuu. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, malo le ala mai. Faapea foi le loaloa o le aufaigaluega, i latou o lo o fitaituga i le tautuaina o le tatou Malo e ala i Matagaluega a le Malo ma Matagaluega Tumaoti. Ia faatalofa atu foi, e le gata foi i lea, pisinisi lautele o lo o tautua ai si o tatou atunuu. Faatalofa i tama malolo, penisione ma tina, malo le ala mai. Faatalofa foi i aosinasina o tatou tina matutua, i latou o lo o po le fala ma taputapuaia o tatou faiva ma feau i lea aso ma lea aso. Faatalofa atu, faatalofa foi i nai o tatou matua i Mapuifagalele ma le aufaigaluega o i ai i le alafai mai i lenei taeao fou. Ia, faatalofa i le susuga i le Toeaina, susuga ia Tanielu ia ma le faletua, ia faapea le tatou pulega i Gagaifomauga, i le susu o susuga i le aufaigaluega i faafeagaiga ma faletua, ia ona o le tatou faigalotu o lo o i ai i lenei vaiaso. Talofa atu le alafai mai i lenei taeao fou, le gata foi lea ia le nofo a Ekalesia i afioaga taitasi, ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa i le alafai mai. Atonu manuia le ala mai i le motu tele i Salafai, e pei foi ona manuia le ala mai nei i le talafatai o Apia ma le tatou motu o Upolu nei. Ia faatalofa i so o se paaga a le tatou polokalame Talofa Samoa, po o fea o e mafuta mai ai, po o atunuu e mamao, po o Samoa nei, lau televise, ia po o lau telefoni i le upega tafailagi, ia matou faatalofa tele atu. Faatalofa i le tatou lagolago autu, le tatou faleoloa o le Uncle Johnny, ia lagolago mai pea, ia aua le tuuina atu o le tatou polokalame i lea taeao ma lea taeao. Faatalofa atu i le Pulega ma le aufaigaluega, ia manatu foi ua osofai e amata lenei aso. Ia tautuana le tatou atunuu, paaga a le tatou EFKS TV, Televise a lou aiga ma le tatou polokalame lenei. Manatua ane ia le tatou kamupani i tapenaga o Aso Tina, le mo le Aso Sa a sau, ia o le Aso Kulimi a Uncle Johnny. Ia e manaia lena e faatoafilemu ai le toonai o le aoauli. Ia, aua le faiga toonai o le Aso Tina, e le gata foi i lea a o ni faamoemoega o le aso a taeao o feagai, ia po o le la foi vaiaso. Manatua ane le tatou lagolago autu, tatou faleoloa ma le tatou kamupani a le Uncle Johnny, ia mo nai faamoemoe lea o le tapenapena i lenei vaitau. Faatalofa atu, ia malo lava le soifua manuia i le tatou kamupani. O le toe 2 minute ta le itula e 7, o le faatalofa i le Ofisa o le Tau. Ia, ua tapena foi le tala o le tau tuuina mai e logo ai le tatou atunuu, ia aua foi le tapenaga o feau ma galuega o lenei vaiaso. O le tala o le tau ua faamauina mo, ae le i avatua le tala o le tau, e leai ni faamatalaga o ni uiga louloua le tau faamauina. A o le tala o le tau, ia lea ua tuuina mai, ia mo le fofogaina o le tatou atunuu. Tala o le tau mo vaega o Samoa, faamauina e le Ofisa o le Tau i le itula 4:30 i le taeao nei, Aso Faraile lenei, aso 6 o Me 2022. O uiga o le tau, au susu o savili o le lai toelau o lo o ufitia ai pea Samoa, ma e aumaia ao ma nai timu e aafia ai le atunuu i nisi o taimi. O le vaaiga mo Upolu i le aso lenei, Aso Faraile, e auaoa i nisi o taimi ma nai timu e toalua vasolo ai, faapea nai uila ma faititile e ono i ai. O le vaaiga mo le aso a taeao, o le a i ai nai timu i le afiafi. O le vaaiga i le Aso Sa o Tina, le Aso Sapati, le Aso Paia o le Alii, o le a toulu vavasolo ai timu faasolo ina taape. O le vaaiga lena a Upolu mo taeao, Aso Toonai, ia ma le, ma le Sapati. A o le vaaiga mo Savaii mo le aso, e toulu vavasolo ai nai timu faapea nai uila ma faititili e ono i ai. O le Aso Toonai a taeao, o le a i ai nai timu i le afiafi. O le Aso Sa, o le a toulu vavasolo ai timu. O le tala lea o le tau ua faamauina i le taeao nei, ia aua le tapenaina foi o lenei aso, ia ma le aga atu i le faaiuga o lenei vaiaso. Afa le 11, toe maua se isi tala lata mai o le tau. O le tala o le gataifale mo Samoa, faamauina i le itula 4:30 i le taeao, Aso Faraile, aso 6 Me 2022, seia aulia le vaeluaga o le po a nanei. O uiga o le tau, o au o savili o le lai toelau o lo o aafia ai pea ogasami uma o Samoa. Vaaiga mo le gataifale i Matu mo le aso, o le a agi le savili o le lai, o savili mai sisifo e 15 i le 25 kilomita i le itula, ma e faasolo ina agi malie ma le lautasi i nisi o taimi. O galu, 1.5 i le 2 mita le maualuluga. Vaaiga le gataifale i Saute mo le aso, o le a agi savili o le toga, savili mai Saute agai i le lai toga, savili mai Saute i sisifo e 15 i le 25 kilomita i le itula, ma e faasolo ina agi malie ma le lautasi i nisi o taimi. O galu, 1.5 i le 2 mita le maualuluga. O le tala lea o le tau ua fofogaina mo tuuina mai o le Ofisa o le Vaai Tau, ia, aua foi le logoina o si o tatou atunuu. Ia, toe faatalofa ma toe faafetai i le Ofisa o le Tau, ia, aua le tuuina mai o le tala o le tau, ia, ua tau logoina ai si o tatou atunuu i lenei taeao. Ua tuuina atu le tatou tala o le tau ona o le lagolago mai o le tatou kamupani a le Motoga, Afioga a Lupematasila, ia ma le tatou kamupani a le Motoga, ia ua lagolago mai i le auina atu o le tala o le tau. Ia, afe ane foi i le tatou kamupani o le Motoga, e i ai foi nai faatauga, sina meaalofa mo tina o lenei aso tina. Ia atonu e maua se meaalofa i ina i le tatou kamupani pe a afe ane i le tatou kamupani o le Motoga. Ia ae toe faaleo le agaga faafetai i le Ofisa o le Tau, ia ona o le tapenaina o le tala o le tau, ia mo le tatou atunuu i le taeao. Foliga mai e lagi lelei le tau, amata atu lava nei se i tau i le Aso Sa. Ia o lona uiga, ia, tele foi mea e mafai ona fai pe a laofie. Ia ae taoto atu, taulogo lava i le tatou polokalame ma le faamanatu o lou saogalemu. Tautuana lou saogalemu, le usu mai i lenei taeao. Ia, tautuana lau taavale, tauave lelei lau taavale, mulimuli i le saoasaoa faatapulaa o le aualatele. Tautuana le le a foi, lou mulimuli i tua o le isi taavale, o le pioga, faalemu lau taavale ma vaega uma faapena. Tautuana le mamalu o le atunuu o savalia tafaala, o le uila vilivae, o vaega faapena. Aua soona alu i le patupatu, aua le tipi tolu taavale, vaega uma faapena o le aualatele. E i ai le isi ananafi lea na valaau mai ai se tasi o tatou paaga i ina i le Pesega le agai i Aana, ia ua ana le tu le loli palusima, ia lona uiga e tupu se faalavelave i ina ona ua pasi e le tamai mini van le taavale na i luma. Ia manatua e lua laina o le taavale, ia a ua pasi ifo, ia ae oo atu le loli lapoa lea, le loli vilisima. Ia ae faafetai i le faautauta o le ave loli o le tatou loli vilisima, ia o taavale lapopoa ia e manaomia sina taimi e taofiofi ai. Ia ae foliga mai lea na sao ma le taunuu ai se faalavelave na logoina mai ananafi. Ae tautuana nai vaega ia, faaeteete i le loli, aua e te soona femeiai i le loli aua e tele le taimi e taofi ai, o lona uiga e patu lau taavale pe a le faautauta. Ona maua lea o se faalavelave a o lea e aga tatou i le Aso Sa o Tina. A o nai vaega na mo le taulogo o le tatou atunuu se i tautuana le saogalemu, po o fea e agai ai i lenei aso, pe te agai i tai, pe te agai i uta, ia agai mai foi e galulue, galuega a le Malo, pisinisi ma kamupani, ia tautuana lava le saogalemu. Vaai foi lou saogalemu i totonu o lou fale. Ia, e ai faalavelave faafuasei, ia ae lelei lava le tapena lelei o le Aso Tina, ia e taunuu atu o lo o manuia tatou. O tatou alofaaga mo le Aso Tina e pei ona atofa i ai le tatou polokalame lenei, ae tautuana e le i tatou le i see atu, ia se i tautuana le tatou atunuu le tulaga o lo o i ai le tatou Koviti i lenei vaitau. Vaai lau talifofoga, ia vaai le tausi lelei le va, ia ma tauave le vailaau foi lea mo ou aao. O nai vaega e fesoasoani mo le tatou saogalemu lautele, ia e pei ona i ai ia le tatou savaliga i lenei vaitau. Ae o le a fai nai alofaaga ia ona fai ai lea o se tatou malologa, atonu e uma ifo le malologa, ia ua taunuu mai se isi matou toalua atu i lenei taeao. Tau faavaivai tagata. Ae faafetai ia Kisa Soolefai lea e mafuta mai i le tatou polokalame o lo o alofa mai i Brisbane, Ausetalia. Ia faafetai foi ia Ulalei Tuigamala o lo o faatalofa mai i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia faamanuia mai foi ia lenei aso i feau ma galuega, ia ma le polokalame o faapea ona ia faapea foi ona faatalofa atu Ulalei, malo mafuta mai i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia o lo o faatalofa mai le aoauli ia Saina Kovell mai Amerika. Ia o lo o faamalosia mai pea le tatou mulimulitai i taiala o le Koviti. Ia, tulaga faapena. Ia, mo le silafia e le tatou atunuu, aua le manatu mama, faamanatu mai e Saina mai Amerika, aua le manatu mama i le talifofoga ia ma le mea e tafe ai aao, ia pe a ona o le Koviti i lenei vaitau. Faafetai Saina mafuta mai i le tatou polokalame, ia faafetai foi faamanatu mai i si o tatou atunuu i lenei vaitau. O faatalofa atu i le tina ia Faauuga Leaupepe, ia manuia le aso tina. Ia faafetai i le susuga i le Tofi, talalelei folafola i lenei taeao, matagofie tapenaga uma, ia viia le Atua. God bless. Ia o alofaaga o le tina ia Faauuga ia mo le tatou tofi i lenei taeao. Ia faapea foi Ulalei, lea ua faafetai mai i le matagofie o le sauniga o lenei taeao. Faamalo faafetai i le aufaipese filifilia o le taeao, pesepesega, faafetai i nai fanau, ia ona o le pesepesega o lenei taeao. Ia alofa mai ia le susuga ia Ulalei i le tatou tofi, ia faapea foi ia aufaipese filifilia o lenei taeao. Luaimoa Sila, faafetai i le susuga i le faafeagaiga mo talosaga molia, ia manuia tiute ma feau o lenei aso fou. Ia o lo o mafuta mai foi Resina Toelupe i le tatou polokalame. Ia faatalofa atu foi i le tama malolo manumalo, tama ia Iosia Evile, ia o lo o mafuta mai i le tatou polokalame. Malo tama mafuta mai, ia alofa atu le tatou polokalame ia feagai ai i lenei vaitau, ia ona o le valaau a le Atua. Faamaise le agaga, alofa atu tama, manuia lenei aso. Saga Moria Tupou, mafuta mai i le tatou polokalame, faapea foi Vaviane Falanai, ia o Tala Peili, Davy Miller, o lo o mafuta mai pea i le tatou polokalame, ia ma faafetai mai i le tatou tapuaiga o lenei taeao. Malo le mafuta mai. Ia Maria Wilfred, lea ua mafuta mai mai Niu Kalani i Niu Sila, ia faapea foi nai sister, ia o lo o mafuta mai ma faafeiloai mai i le tatou polokalame. O le a fai se tatou malologa ua 8 minute tea i le itula e 7 a toe foi mai, ia ona faaauau lea o le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Timo. i le Tofa, lau Afioga. Polokalame i lenei taeao, ia, faapea faatoa maua mai le tatou faasalalauga, ia, faatalofa atu le tatou polokalame o le Talofa Samoa e pei ona masani ai. O alofaaga o le mo le Aso Tina, tatou polokalame, ia ae faafetai o lea ua taunuu mai le agelu e fesoasoani mai i lou toatasi i lenei taeao. Ia o lea ua taunuu mai le susuga i le Tiakono po o le Afioga ia Segipale, ia ma te toalua atu i lenei taeao, ia ona ua faavaivai nisi. Faavaivai nisi. O faavaivai po o la e feagai ma tiute ma galuega po ua faavaivai moi ia. Ia le iloa po ua faavaivai i tiute ma galuega. Ae iloa po ua maua i le Koviti. O ia, afai ua Koviti lona uiga e le fesiligia lena mea. Ia. Aua o le. Ae a, talofa e. Ia ae malo lava le uso. Ia. Soifua manuia. Tau manuia mai le tau faigamalaga i lenei taeao, ia lea ua tatou feiloai. Ia sau faatalofa ia ta faifai ai loa. Ia, manaia foi. Ia, faatalofa atu i lenei taeao fou, le alafai mai i fanuga lelei Samoa. Ia, ou te lagona o lo o maua uma e tatou le fiafia. O le fiafia lava o le mea taulia lena. O le agatonu lava ma le uiga o lenei polokalame, avatu sina fiafia, avatu se ata ia te oe, aemaise lava ta mea o matua tausi. Ia, ia. O latou ia o lo o manaomia ia le fiafia ma le ia e momoli atu ai foi faamanuiaga i lenei taeao. Ia, malo le soifua maua ma le lagi e mama. Ia, lea foi ua maua lenei aso e faaopoopo le soifua ma le ola, ia a o tatou i ai i lenei lalolagi faigata ma fita o tatou i ai. Ia, o le soifuaga lava ia e faapea. E i ai taimi o le malu, e i ai taimi o le sousou. Ia, e faatalofa atu ai lototele. Ia, o latou foi o le au tautua o lo o tausi ia tama ma tina matutua, aua le faaonoono, aua le faatiga, ae fai fiafia. O le a le mea e manao ai le tina matua po o le tama matua, fai. Aua le taofia. Aua o le tele lava o isi ia ua tavae ai le ipa. Tole, e fai atu la lou matua, mai sa ou vaai faamolemole, inu soo, inu soo. Oi, e i ai nisi faapena? Ia, e i ai, e i ai. E le faapea e le i ai lena mea. Ia, a fai mai lava pe tapa mai le ipuvai po o le iputi, fai. Ave i ai. Ia, a le o lena foi o la ua alu atu, mai, a lea e le i uma. A, lea e le i uma. Inu le ipuvai lea. Leai, e le faapena. A toe fai mai le vai, ia toe sau toe avatu i ai le vai. Pe faasefulu lava ona e alu ma le vai, ia o 10 foi na o au faamanuiaga o lenei aso. Ae le faapea feaga lea o le a ole mai le vai, a o la e te oke atu foi oe ia. Ia, e faatalofa atu ai foi i lenei taeao. Ia, faatalofa atu ai o maua mai taua e si o ta uso. Si tama lapoa feaga le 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 tatou te a po o fea se mea ia ai talitonu lava au ia, ai ona o le pisi o le auala ua tuai mai ai. Ia, faatalofa atu i ai i le ta uso, ia taunuu ma le manuia mai foi i se taimi na tatou feiloai. Ia, o se faatalofa lea i lenei taeao. Ai, malo, malo, mea sili ua tau manuia mai ia le o le toeaina. Foi e faafoefoe le ta polokalame i lenei taeao. Ia ae o le faamanatu lava a le polokalame o le saogalemu, ia, e lualua ma le tatou Koviti. Ia. Fai le talifofoga. E i ai isi, e i ai segi le isi vaega lea ua fai mai sole, fia fai lava talifofoga ae leaga e faalelava foi le seleni e faatau ai talifofoga. Ia. Ia. O mafaufau lava le sina aikia e faaaoga. Talifofoga. Ia, pei la o le talifofoga lea e ta te faia i le taimi lenei lea e uma ona faaaoga ma tiai. Ia, atonu foi la e taua le faamalosi i lau lau mea lea o le a faamaite i lenei taeao. Atonu e fai ai sina umi e le lava, e le tasi ai le aso e faaaoga ai le toaiga lea. Toaiga lea ae lua. Ae pei la o lau faiga e au ia lea faatoa ou taua e se isi. I le kalifoga lea, lea la u lea la u faataitaia a. Tusa o ke tago tuu ai le mea lea o le tissue i totonu. Oh. Ke tago o le tissue, ia, tago fai, le mea lea o le tissue. Oh. Mea foi lele o le tissue, a. Ia, o tago loa lea, ia, faatafa lelei, faapito i totonu. Oh. Ia, ona fai loa lea, fai faapea. Oh, manaia foi, manaia foi. Ia. A oo foi la le taimi foi lele pe ua aoauli. Ia, ia o taga lou tua i lalo o lau kalifoga, ia aumai le tama lea, o faapea. Tuu i i e tuu i le lapisi, ae le togia ese. Tusa e tuu i ou autafa e togi i le lapisi. Ia na e tago foi la ia e fai le isi au tissue. Faapea, ia, toe sui foi lea i totonu. Ah, manaia sole. Ia, toe sui foi lea i totonu. Ia, toe fai foi lea. O sefe ai la le tupe i le mea na pe? Matuai sefe lava, e au i le 2 aso. Ah. Ia, Ua lea ua lea ou te vaai atu pei ona e sese lau mask. Ia, pe ui sese pe ui sao, ia, so o se mea lava. A o nai aikia laiti foi faapena e, Tau sefe mai e tau sefe ai le ui sese o le mask pe a faapea e le ui sese. Ia aua o le mea lea e tupu nei, sole, e i ai fale la e tai $1. Ia, ua faatau, tusa le mea lena nai tagata. E i ai ia le fale fae la ua $2, a o le isi lava ua oo i luga i le $3. Lea ituaiga lea. Lea, tama faaaoga ma tia. A o tama ia vaega lea i vaitaimi i le amataga mai, e tai $1, ia ua sa tufa fua, ia ua alu alu, ia lea ua tatou me'i mai i le a foi le $1, sa sau 50 sene, a, le amataga mai o le faamai. Ia ai ona o le vaai foi o ni o le aufaipisinisi, a, e vave tele le alu, ia siisii ifo lava i luga, a, tusa o le mea lava lea e i ai tatou, a, pei feaga le a tau mai le numera o a foi o gasegase ua alu i luga, ia ua alu ifo foi i luga le tau o le o le mask. A, pei e tau faapena se agaga. A o le a o sina tamai aikia na e tau faa a tau sefe ai lau $1, $1, $1 ua a uma loa ona faaaoga nei tiai mautinoa e sau taeao ia toe fai le isi $1, a toe faatau foi lea. Ia ou te lagona atonu e fesoasoani a ia i le faiga o le o le o le mea lena tatou a. O au la, a ou alu i le fale, e aveifo lou solosolo tele e faga le fai lau mask pe a ou alu i le fale. A, vavana la o faapea ua ou sau i le faigaluega pe alu foi i se, ona faaaoga lea o tama ia. A, tusa la e sefe lava tama ia na ona uma lava ua manava atu, gaugau lelei. A, ia taumafai loa laia faga le, e aveifo ia le solo, tuu ai i luga le tama lea, a, ia aveifo loa ma le auli toe auli ai. A, faatau ia pe ai le siama, aua e pe le siama i le, a, i le mea vevela. A, ia, oo foi la ia le taeao o le a usu i faigaluega, e faaaoga. Ae ou te faaaoga lava la le solosolo i le fale. A, ou te musu faga le faaaoga mai, te i faapea vai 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 aga. A, o ia aua o tatou Samoa Ai, te ua aulia mu le mea aua e pei se plastic e oga le manogi. Leai, ae te matua e tago aveifo le solo. A, po se ie. A, fofola lelei, e tago loa aveifo le tama lea, e tago loa gaugau, a, tuu i ai, toe tapugi loa le ie lea, avatu loa ma le auli, Faavevela ai. Faavevela ai feaga le ma. A, ia na sefe ai lava ia le, ia le mask. A, ae a vaai atu lava ua palapala tele, a ua tatau ona alu loa i le, a, i le lapisi ma mea faapena. Pei o tulaga na lea, a. Manaia foi nai vaega na e, a, ia a o le faamamafa lava lena o le talifofoga. A, Ioe, sao ia fai le lelei. Talifofoga, fai le vailaau mo ou aao, ia ma vaega uma faapena, ia mo le le alofaaga segi lea ua taunuu mai ta polokalame, ia faatalofa mai ia Lino Manua i le tatou polokalame i lenei taeao, faatalofa mai Clinton i Niu Sila, e fai mai Lino Manua o la faatoa uma lana faamalositino i le taeao. Ia, manaia, malo. Ia, o lo o alofa mai i le tatou polokalame ma le tatou atunuu, ia ma faamanatu mai e taua le fai o se faamalositino. Sao lelei. Sao Taua sina faamalositino, ia, ma taumafa i meaai paleni ma inu le vai, inu le vai tipolo. Ia o mafuta mai foi nai tosiusta i lenei taeao, e fai mai ia Segi faamolemole faapuupuu lau faatalofa. Faafetai Naito mafuta mai le tatou polokalame. Naito. Ia, Lino Manua le momoli mai ona alofaaga, alofaaga e momoli atu mo le susuga ia Tevita Tariu ma le faletua ia Faaolaseu ma le fanau, aemaise le polokalame o le Kingdom Fitness i Salelologa i le motu tele e fai mea mafai. Ia, o alofa o susuga ia Lino Manua, ia, mo le susuga ia Tevita ma le faletua, ia, ma le fanau, ia faapea le tatou polokalame koleni o le Kingdom Fitness i Salelologa. Ia, faatalofa atu foi i lau susuga Tevita pe a faapea o lea ua usuai e fai le faamalositino i lenei taeao. Ia, faafetai mo alofaaga Lino Manua, manatu ua taunuu ta alofaaga i si tatou nuu pele o Salelologa. O afa a Aigalii, ia o lo o malo le soifua ma le lagi mama i lua susuga mo lenei taeao fou. Ia, malo le faamalosi, feau ma galuega, alofa atu i Magele i Niu Sila. Ia, faafetai tele afa, mafuta mai i le tatou polokalame, ia o lo o mafuta mai i Magele i Niu Sila. Atonu o manuia le tatou pitonuu o Magele. Alofa atu foi i tatou tama fanau i ina i le tatou pitonuu o Magele i Niu Sila. Vaai le taeao, o taeao tou usupo lava i le tou flea maketi lea e fai i o i shopping centre. I Magele, alofa atu foi i tatou tama fanau i lena pitonuu o Niu Sila o lo o outou alaala ai. Ia mamutia le uu, ia o lo o faamalo mai lau susuga i lenei taeao. Faafetai, faafetai lava mo faamanuiaga. Ia, e faatalofa atu i le Matagaluega o Leoleo. Faafetai. Aua e pei lava o le isi foi poutu lea o le feau ma le galuega o lo o tauave i lenei vaitau. Ia, aua o le mea lea e i ai, e pei e tau fiu ia nai tofi o nuu, e talatalanoa i tagata i mea ia e tatau ona fai latou mask ma, ae pei lava e faatalale, ae oo atu loa alii mamalu o le Malo, sole e ave i le vave ona o. Vave o le faiga o le mask. Ioe, vave le faiga o le mask. Ioe, ia e faatalofa atu ai i lenei taeao i lau Afioga i le Sui Komesina ma le mamalu o le tou Ofisa, malo faafetai le galulue. Lea lava e tou te punou ae i le ao atoa ma le po, le o maua se malologa, ia lea foi na maua tala toatele outou o lo o afaina i le faamai. Ia ae viia le Alii, lea lava e toe maua mai tou lipoti ua toe manuia ma toe faaauau le galuega. Ia e momoli atu ai le faatalofa i lenei taeao, malo le galulue. Ia faatalofa atu foi i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, le isi lea vaega o lea, pei lava ou nofo lava ma ou mafaufau, o le pealua lava lea e o lava i luma o lea e taitaia le tatou taua lea e fai nei. Ia ae talofa ia i latou foi, lata vaai i ai i le galue ma le, ma le faamaoni. O lea lava a ta alu atu i uta i le falemai, a le faia lata test, e le mafai ona ta alu i totonu o le falemai. Ia, o isi lava ta te faalogo i ai o tomumumu. Fai mai, o lea ua tiga, o lea ua a ma a ma a. Ia, a o le galuega ia a le au tausimai, puipui oe, puipui au, puipui tatou uma. Fai pea le mea la e fai mai ai. E sili lava le usitai. O le usitai lava le mea taua. Ia aua a le faia nei, ae te i ua e pisia atu i nei i le taulaga, ia e alu atu loa afaina si ou aiga. A o le manaia foi o le galuega lea e fai, a maua lava oe i le taimi lena e taofia ai lava oe. I gauta i le falemai lea. Ioe, i gauta i le falemai. Ia ua oo foi la i kamupani. Ia ua latou faia foi le mea lea. Ae alu atu i totonu o le faleoloa, ae leai sau mask, leai lau pepa tui, e toe faafoi mai lava oe i fafo. Le faigaluega. Ioe. E i ai, e i ai ai foi ia tagata e usitaia. E i ai foi tagata e le usitaia. Ia, le mea lea e avatu ai foi le faamalo ma le faafetai i le atunuu, i le latou lagolagosua. E moni lava o la e i ai le isi vaega, ia ae le mafai lava ona tuua ai pea le puipuiga, la e vaai i ai Ia ma le isi lava mea lea e vaai ai i le vaitaimi lenei, o tamaiti i totonu o faleoloa. Aua o lea lava, o lea ua talatala, a o lea lava tatou te vaai lava i ai lea e o atu lava ma avatu tamaiti. Ia ma taga o tamaiti ia na ona tuu lava i lalo, ta momoe solo tago atu a. Ia, e faigofie foi ona aafia ia le fanau laiti. Ia, ae peitai ane, ia, tatou taumafai tatou matua. A ua alu atu loa lava ia le faasilasilaga i le mea taga ma le mea sa, tatou o loa e faamalosi le mea sa. Ae aua tatou te o e faamalosi ia o tatou loto ma a. Ia pei o se faatalofa atu lena i lena taeao, ia ae manuia tele tou feagai ai ma feau ma galuega, puipui pea outou e leoleo aemaise lava le lua lea, aua o le lua lava lea i luma lea e tau nei ma le faamai. Soifua maloloina ma le a? Ma le Ofisa o Leoleo. Ofisa o Leoleo. O le fata manaia, o ia segi manaia lau faatalofa i le Matagaluega o Soifua Maloloina ma le Matagaluega o Leoleo. Ae manatu e faapitoa le faatalofa lea, a au lea la e faatalofa atu, mo tinā lea e galulue i Matagaluega ia. A. Ia. Mo tinā, aua lea e aga atu tatou i le Aso Tinā i le Aso Sa. Oh. Ia faatalofa, toe faatalofa atu i Matagaluega o Leoleo, Matagaluega o le Soifua Maloloina, ma Matagaluega ia e fesoasoani ai i le vaaiga o le Koviti. A. Ia. Ia, ae faapitoa la faatalofa mo tinā o lo o galulue i Matagaluega nei, ia, ona o le tausiga o le tatou Koviti ma le faamanatuina o le Aso Tinā mo latou i le Aso Sa. A. Ia, manuia tele le faamanatuina o le Aso Tinā. Malo lava faafetai i le vaaiga o si o tatou atunuu, ia ma vaega uma faapena. O lo o alofa mai Saina Kovao, faamanuia mai le Aso Tinā, ia mo tinā uma o Samoa aemaise, aemaise lava tinā o le EFKS i Poutasi Falealili. Ah. Oh. Have a safe Mother's Day Samoa and stay safe and healthy. Ia, faamanuia mai le aso i le tatou polokalame i lenei taeao. Faafetai Saina, mafuta tatou polokalame. Ai. Faafetai foi mo alofaaga o le Aso Tinā mo Samoa, ia aemaise si o outou nuu o si tatou nuu o Poutasi, Falealili. Ia, Faatalofa atu ai i le susuga ia ia Tone ma le faletua, ia, ona o le tatou alofaaga lea mai ia Saina, le Tone Wili ma le faletua, ia, ona o le alofaaga ala mai le tatou nuu o Poutasi. Faatalofa atu foi i lau susuga i le faafeagaiga, ia, ma le faletua ma le tatou Ekalesia EFKS i Poutasi. O Naito Schuster, ia, lea e toe mafuta mai le tatou polokalame, ia, lea e fai mai aua le aulia lau mask. Oi. Fai mai, ia, aua le aulia le mask. Ia, ae ave e tā le tagamea pe a faapea ua manaomia le tā. Ia. Faatalofa atu Naito. Malo lava le mafuta mai tatou Kai ia polokalame Naito. I lenei taeao, ia, le tatou atunuu, ia, mautinoa e pisi lenei aso agai atu i le tapenaga o le Aso Tinā. Ah, taulogologo lava le tatou polokalame i le amataga o le vaiaso. Ia fai lau faatau e le i taitai. Ia, Ah, sa ia, o aua lea lelei. ua oo mai le Aso Faraile lenei, Aso Toonai taeao. Ia mautinoa la o le tautuulei le mea lea o le a fai. O le mea tonu lava lena. E sao lelei lava lena mea. Ia, ae o le manatua foi le faamamafa o le tausiga o le va. Ioe. Tausi lelei le va. O le 8 mita. O le o le kasi le kasi le 2 mita. Ah. Oi, kasi le 2 mita. Oh. Ia, ae faapea ua e faaeteete tele. Ia. Alu loa la i le alu loa la i le i le i le i le mamao le alu ai segi. Ah, 8 mita le itula. Ioe. Ah. Aua e pei vaega lea e ala ona ou fai atu boss i le i le 8 mita. Ah. Nei se i tau lavasai ai, ia aua o le mea lea e i ai, sole, tiga na alu atu lava la ua uma ona faaekisi mai le mea e tu ai le isi ma le mea, sole a, e o atu lava alii taumafai lava e, a, pe, ia, ia taitai, e na o sa tatala lava, a, ae alu atu o tumutumu lea fale, ia toe alu, e toe sau i le isi taimi, a, e fuafua ai lava faapena vaega lea, ae le faapea o le alu atu lava o la ua matua tumu mai, ia na alu atu lava ma faafufusi atu ai lava ma, a, ia o le a faigofie foi le faamai. E i ai le, le ata lea na pue mai e le tagata i le NPF ananafi. E. Na pue, aumai le ata, ia, nofonofo ia ma au le ata, ia, malie foi si paaga lea na lafo mai le ata, ae pue luma le NPF, pue luga i le mea, sole. A o le a le mea na faiga le NPF? Ke le iloa po o le a le mea la e fai le NPF, sole. Matua le tausia le va, sole. Ia, ae a, a. O la e manaia, o le mea manaia i lau vaai, o le tofu ma le talifofoga. Tusa la e manaia, vaai atu toeitiiti lava tagata uma, toe laiti lava tasitasi lava nai tagata la e leai se talifofoga. Ia ae o le moe la lena o le le tausia o le va. O le va. E matuai tau tulei lava le mea. Ioe. Ia ua matou leaga foi pe fai lava lau talifofoga ae te matuaga e te pii i le tino o le siaga. A. Pii i le ofu. Ioe, e te alu atu e te pii atu i ai, e pii mai ia oe. A. Ia na faapena alii na fai, ae manaia lava le tausi pea o le Tulafono. A. Le 2 mita lava lea. A. A faapea o le uiga o lau tala i le 8 mita, ae alu atu o la e tumu, ia toe alu ese mai. A. Toe alu ese mai. A, tusa la o le uiga lena o lau tala fai i le 8 mita. Tusa o le 8 mita, ua tatau ona e alu ese. Sema sou taimi, a, se i e alu atu ua gaogao lelei, ia, faatoa ua e saofia le 2 mita. Ia aua o le mea lena e tupu. A, e tumu loa ma tumutumu, ia maua loa le mea lena. Ua leai loa se 2 mita, a, ia a ua manao loa pe afa mita po o le a le mea la e, a, ua matua fufusi ma, a, ia o le fiafia foi la lena o le faamai, o le siama, a. Manaia, manaia lau faamanatu Segi. Ae pau lava le mea foi lele o le 8 mita, e le se lakapi tai toafitu le tatou. Ia, O le mafuta mai ia, mafuta mai ia Lino Manua ma momoli mai ona alofaaga mo le Aso Tinā. Faamanuia atu le Aso Tinā, tinā uma lava o si o tatou atunuu pele o Samoa, aemaise tinā o si ou nuu pele o Sataoa ma Gagaifo i Lefaga. O alofaaga e momoli mai i le susuga ia Lino Manua, ia mai Glenden i Niu Sila. Faafetai Lino Manua, ia manatu ua taunuu alofaaga ia i nai si o tatou nuu i Sataoa ma Gagaifo i Lefaga, ia faapea foi tinā uma o si o tatou atunuu. Ia o lo o toe mafuta mai ia Ulalei i tatou polokalame, ia fai mai Ulalei e ese le taua o Magele i Niu Sila. Fai mai leaga o Magele la e tu ai le malae vaalele i Niu Sila. A o lo o faamanuia mai e Ulalei le Aso Tinā mo tinā uma o le atunuu. Ia o lo o faamanuia mai foi le e Ulalei le Aso Tinā mo lau tinā, mo lau susuga, mo lau susuga Segi. Faafetai ia Ulalei. Faafetai Ulalei, mafuta mai le tatou polokalame. Ia Sammy Henwood, ia o lo o talotalo mai ma faafetai mai ma mafuta mai le tatou polokalame i lenei taeao. O Lino Manua la e fai mai e ave se faatalofa mo nai uso le leoleo po, sekulati pe a faa-Samoa, pe a faapalagi, sekulati pe a faapalagi. Ia la e faamanatu mai Lino Manua, ia ave se faamanuia mo latou i latou galuega fai. Ia ona o i sao foi, manaia Lino Manua le faamanatu, ia faatalofa i nai uso sekulati ma nai uso leoleo po, ia o lo o galulue i so o se itu o le taulaga i Apia ma atunuu ma nuu i tua, le vaaiga o tatou meatotino, ia a o tatou malolo i le po, e le momoe le auuso lea. Ia ae faafetai lava mo le faamanatu mai. Alofaaga mo le auvaega ia. O Regina Nielsen Bell o lo o mafuta mai le tatou polokalame, ia o lo o faamanuia mai foi e Iese Faavaoga ia lenei aso i feau ma galuega, a la e mafuta mai Iese i Amerika Samoa. Ia faatalofa atu Iese, malo mafuta mai le tatou polokalame i lenei taeao. E alofa tele atu le tatou Talofa Samoa, ia alofa atu foi i si o tatou motu tele o le motu tele o Amerika Samoa. Ua e tele foi lava motu tele i Salafai, ae mafai foi ona motu tele i Amerika Samoa. Ia, e tai tai tutusa lava, ia a na ola mai lava ita pei lava na o matou i Savaii. Motu tele lava. Ia ae le afaina, e faamotu tele foi latou. Manaia. Ia, faatalofa atu ai foi i lenei taeao, aua o lea ua ta oo foi lava le, ia foi, i le vaitau lenei ua tatou i ai, i le vaitau foi lea o le faamamaluina o le Aso Sa o nai tina. Ia, manaia. Ia, o fai sau meaalofa i le Aso Sa o Tina pe faatoa faatau nei? Tau fuafua atu ai i ai ona o le tala o le seleni. Oh. Foi e fua lava mea i le seleni. Ia, e i ai la lau vaifo i ai i le mea lea pe a faapea o la e fuafua le seleni. Ia, manaia, faafetai. E lelei la mo au. Ah. Ioe. E te alu lava e te vaai ia le laau toto a le loomatua e fiafia i ai. I. Ah. I. E alu teuteu, I. ah, e alu velevele, ah. Nga e vaai lea i ai, o le laau nga e fiafia ai. O le laau foi la lena, e tatau ona fai ai lau meaalofa. Oi, manaia, manaia. Fai ai lau meaalofa. Ia, e sau lava, oti faalelei lava, e alu loa, e alu atu loa gaga i lou tua. Ae aua e te vave faaalia i ai, leaga e te i ua e toe lavea ai i le laau. Oi. Ia, e alu atu lava lea, ia, ma, malie foi oe, ua pau lava o se mea ua ou mafaia. O le laau lea ou te vaai pea talu lava ona ta nofo mai ma e totoa le laau lea, e ese lou fiafia i ai. O lea foi la ua ou fiafia i ai, ua faapea ua lava ia lea fai ma au meaalofa ia oe. Manaia. Fiafia oe, fiafia au. Manaia. A o se upu i se tala i le tupe, ia ua vaivai foi si ou toalua i lenei vaitau ona o le tele o aitalafu. Manaia. Ia, fai atu ai, ave lelei i le feau i ai i le loomatua. Ia, e fiafia ai foi ia. Ia, aua o au latou ia, o lea ou te usu mai nei, o lea ou te mafaufau po o le a se fualaau e, po o le a foi si au meaalofa. Ae i ai la ia le, ia le laau a ai foi a le loomatua e fiafia ai e teuteu. Le laau lea o le baby rose. E fiafia ai ai, o le manaia ia o lana ola, o la e ola i le mafanua. E fiafia e fai. O le gā la lea, lea ua ou fai tatala atu ia oe. Mo ke gā la e faalogologo mai nei le loomatua. Faapea mai loomatua, afu oe ma lau baby rose. Ia, a o tulaga faapena. A faapea o la ua le lava lau faasoa ua le maua ai se seleni aua ai se meaalofa mo tina, ia, o le auala lena e fai. Alu lelei, talanoa lelei, ae aua foi faatali mai o le tigaga nei i le fale, ia a la e alu atu na o le kiki lava e le tama le agavale kiki. Ia, tatou tama, tatou ave ia lea aso e tasi, faafiafia si loomatua. Ia, e faatalofa atu ai foi la i tiga uma foi o le matou Ekalesia i Sinamoga, ia ma si ou nuu i Sasaai i Savaii. Ia, manuia tele le Aso Sa o Tina. Ia, si ou nuu ua tatou le feiloai, ona o le pisi i lenei vaitau foi i fuafuaga foi ma galuega. Ia, aua a leai lenei mea o galuega, ia, e le iloa po o fea e maua ai se seleni e tautua ai aiga ma nuu ma ekalesia. Ia, ae avea ia lenei laolao e momoli atu ai foi lau faatalofa ma lau faamanuia, ia manuia tele le Aso Sa o Tina. Ia faapena foi ia Samoa atoa. Manuia le Aso Sa o Tina lea la tatou alo atu foi i. Ia aua a tatou fai mea lelei i le Aso Sa o Tina, e faapena foi ona fai mea lelei ia tina ia tatou. Pe a oo atu foi i le tatou Aso Sa, ia aua o le tele lava lea ta te vaai i ai, so le sili atu ia le Aso Sa o tama pe a fai e tina. Ae a fai le Aso Sa o nai tina, oi talofa e. Ia pei o Se niu e faatalofa i tina o lau Ekalesia. Ia mana foi ua fetaui lelei mo le faatalofa i mafuta mai le faatalofa i le tama ia Uta Muaulu ma le faletua ia Feula i Fasitoo-uta. Ia faatalofa foi tina, malo mafuta i le tatou polokalame, faatalofa atu ai i le tina ia Feula ia ma le mafutaga a tina i Fasitoo-uta. Faatalofa atu tina uma o si tatou nuu ma le ekalesia, ia faatalofa atu, manuia le aso tina i le Aso Sa. Le aso na sau nei. Ia faatalofa atu, manuia le Aso Sa tina, ia le gata foi lea. Ia a o tina la e faataotolia le Koviti. Ia, ia. O alofaaga ma le faatalofa, tatou polokalame lenei taeao. Faatalofa mo nai tinā ia o lo o aafia i le Koviti ma faataotolia i so o se gasegase, e le gata i le Koviti, ia faapea foi so o se gasegase lava o lo o i ai i lenei vaitau. Ia, alofa tele atu le tatou Talofa Samoa. Malo lava le onosai, feagai ai ma gasegase o le tino. Ia, alofa atu foi ma tatou polokalame faatalofa Samoa, ia ma ofo alofa atu i lenei taeao fou. O Faina Tolovaa lea e mafuta ma le tatou polokalame. Faatalofa mai ma faamanuia mai le aso tinā i Samoa nei. A o lea e fai mai ia Faina, aemaise lava lana faatalofa i tinā la e le aufaifaatoaga tinā. Ia, ia. Fai a latou faatoaga. I lona uiga la e tau tuatuava le tatou atunuu e ala i faatoaga. A o lea la e faatalofa mai Faina mo outou. Faina Tolovaa, o lo o alofa mai mo tinā, aemaise i tinā ia le aufaifaatoaga. Ia. Ia lona uiga, ia, o le alofa faapitoa o Tolovaa. E manaia foi le faatalofa Faina ia lenei taeao. Ia. Ia aua ou te lagona e ua foi lele ua felanulanuai foi matafaioi a tinā, ua oo foi lava i le aufaifaatoaga. Ia, e i ai foi ia atinae a tinā ua fai i le faatoaga. Ia, ae lea ua faatalofa mai ia ia le susuga ia Faina mo outou, ia, o lo o gafa ma le matafaioi o le faatoaga i lenei vaitau e atinae ai aiga. Faafetai Faina mo alofaaga, ia faafetai foi mafuta i le tatou polokalame i lenei taeao. Manaia ia lea foi feau ua momoli mai i lenei taeao. Ae pei o ke tau faalogo atu ai ia Tanya, pei lava ua tau ave lou mafaufau i tua. I le upu foi lea a le atunuu e au le iga i lau ua tiga. Pei o i ina lea e tau sau ai se manatu o lea foi faatalofa manaia i lenei taeao. I le galulue o tiga. Ia aua e pei lava o le tele lava o mea uma i totonu o aiga, e pei lava o tiga e fautuaina mea lelei. Ia, manaia tele foi le momoliga maiga o lea feau foi i lenei taeao. Ia faamalo faafetai. Faafetai i le fesoasoani mai i le tatou polokalame. Ia lea foi ua maua foi manatu, ia e sao lava, e au lava le tou igailau. Ae tou te faia lava e outou mea silisili ona o le tou alolofa i tou aiga ma fanau. Ia aua e moni lava o le itupa o tama, ia e i ai lava taimi e sasi ai tama. Ia a o tiga ia, ia o le nofo i le fale, tapena le fale, o mea uma ua tapena uma, e manava atu le tama, o ua au lelei mai ia le fale, o le fanua. Ia aua o le tama ia, ia na o le ala ifo lava i le taeao, ia fufulu, na ona ala ifo lava fai loa le ale lea e sau i luga o le, o le tito faga le, wash, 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 ioe. Pei o... Fea sau ai le ad na, kivi kasi. Leai. Oi, kivi luga o le, o le Facebook. Lea foi e alu atu foi ia tatou. O le faaaogaina lava. E, o tatou tama, na le wash, wash, wash up na i totonu o le taavale sau. Le tapena ia le, ia le, le moega, le faia se mea. Manava atu, ia na alu atu lava toe wash, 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 sau saofai i luga o le laulau, ia toe alu toe. Ia ae pei lava o nai tiga, o latou lea e mamafa i ai le avega. Faatalofa mai, toe faatalofa mai nai toe sister mo tinā uma o si o tatou atunuu. Ia o lo o faatalofa mai foi i faletua o faafeagaiga. Ai. Ia faatalofa mai foi i le faamanuia mai le aso tinā i le tinā o le atunuu, le afioga i le Tamaitai Palemia ia Fiame Mataafa. Ia. Ia ma faatalofa mai foi i nai nai tā tinā. Oi. Faafetai Naito Schuster. Kai, kai Naito. Alofaaga. Ia alofa tele atu le tatou polokalame mo oe. Saina Koveo lea ua toe mafuta mai. Lea ua faaluaina e Saina Koveo lau lau aikia lea o le fai o le fasisolo foi lele e fai ai lau mask pe a oo i le fale. Ia. Fai mai Saina, ia, a faapea e leai se mask, pe leai se tupe e faatau ai le mask, Ia. ia mai sina solosolo foi lele, a, Ia. e fusi lelei ai ia lou fofoga, a, e tutusa lelei ma le mask. Ia. A, ia manaia foi le faamalosi mai. Tatou Samoa, ia, a le solosolo, mitiafu, o tama faapena, ia. E pei e tau faaletonu le mitiafu ona o le mafiafia. I, te ua mole se isi ia, vevela le mea. Nga, o le mea nga. Ae manaia nai vaega na ua fesoasoani mai foi Saina ma toe mafuta mai i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, o Ulalei foi lea ua toe mafuta mai, lea faafetai mai i lou fesoasoani mai i lou toatasi i lenei taeao. Ia le susuga ia ia Ulalei, ia lea fai mai Ulalei, ia, e pe i ai se meaalofa taugofie e ese mai le laau i lou faleoloa e mai ma au. E fai ai lau aso tinā, ae la e leaga e mamao le mea la e i ai. Ia, e taatia atu pea leaga o lea e fai taloafaaga o le ta polokalame. Ae Le, e le afaina. Ae la e fai mai foi ia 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 le susuga ia Ulalei, ia faamanuia mai ia le tatou aso tinā, tinā uma lava o si o tatou atunuu i lenei taeao. O Iva Kalameli Auvale, mafuta mai i le tatou polokalame, malo le soifua, faatalofa atu i le lua polokalame, faamanuia atu i le aso tinā, alofa atu i tinā uma lava o Samoa atoa. Faafetai Iva mafuta mai, ia, o lea foi ua maua faamanuiaga mo tinā o si o tatou atunuu, ia, o lo o matou nonofo ma matou tapuai atu i si o tatou atunuu i nei Samoa. Pepine Navy, ia, soifua manuia i lenei taeao fou, malo le folau, malo foi le taulogologo o lo o mafuta atu i Brisbane i Ausetalia. Faafetai Pepine. Mafuta mai tatou polokalame i lenei taeao, ia, alofa tele atu tatou talofa Samoa i feau ma galuega o le a feagai ai, ia, i lenei vaitau. Ia, faatalofa atu i le auvaega lea, galuega faavaitaimi. Oi, ia, manaia. Ia, faatalofa atu i lenei taeao. Talitonu na foi tou te maua mai ia le tatou polokalame nei. Ia, faatalofa atu i le taeao. O lea lava matou te vaai, ua tumutumu foi faletupe. Ua tumutumu ia le Western Union, Easy Money, Pacific Money. Pacific Way. Ia, ua tumutumu. Ia, e moi foi lava, ia, e pei foi o outou ia o lo o galulue faavaitaimi, ia lea lava e lafo mai tupe i le Aso Sa o Tinā. Na e aumai tou meaalofa i foi Aso Sa o tou tinā ma, pei o tulaga la na faapena e avatu ai foi se matou faatalofa atu i le taua, o le taua ma le aoga. Mea o le sailiga manuia. Aua mea o le manuia alii e le faapea e sau sao lava ia oe. A le saili e le tagata le manuia, na te le maua. Aua e pei o le uiga o lau tala vaega, a faapea na o lou tausami lava ma ou moe ae ou le alu e fai se mea e maua ai se manuia, ia e leai lava se mea. Ae a tatu i luga ma ota savali saili le manuia, ia pei o auala ia, pei foi la o isi vaega ia o tatou aiga, o fanau la e nonofo i Niu Sila ma atunuu e mamao. Ia lea lava e oo loa i aso taua faapenei, ia tatou vaaia loa le alofa ma le agalelei. Ia a o le mea sili faafetai, lea lava e faalogologo atu, ia na foi manuia pei la o Naito, o na na le sau lava i luga momoli mai ona alofaaga, ia faapena foi taua. A ia alofa ma faatele mai se meaalofa a le loomatua. Tai, o le manaia lau faatalofa Sengi, faatalofa mo uso lea e galulue faavaitaimi, e le taitai galo outou i le tatou polokalame. Ia, aua e faatalofa i tinā, tautuana le meaaoga a nai fanau, ne i te i ua misi, a, Ia. te i ua pisi e tapena ia ia le aso tinā ma pisi ai, ia ae galo na fai meaaoga a nai fanau, ia e tatau ona toe faafoi i le aso na ua, a, Ia. na ua aumai e faafoi atu, tautuana ia meaaoga a nai fanau, ia aua ne i misi mo i tatou. A, faatalofa i le faatalofa i tinā uma o si ou Ekalesia i Vaivase Tai. Faatalofa atu i le tinā ia Akape, ia faapea foi le tama ia Lomanavae, ia ae faapitoa le faatalofa i le faletua le susuga ia Akape, ia ma le mafutaga a tinā ma tinā uma o si matou Ekalesia i Vaivase Tai. Malo lava le fai lenei taeao, alofa tele atu le tatou polokalame Talofa Samoa. Ia manuia tele le faamanuiaina o le aso tinā o lenei tausaga. Ae, a boss, o lea ua ou faalogo atu o lea na e faatalofa ia foi i matua i tapenaga o fanau i aoga. A lea ua ou faalogo faapea o lea o le a toe amata le University, i aoga a le University i le vaiaso fou. Pe moi lea mea. Pei lava o le o le University e le o pei lava e sao, o le tala lena na aumai pei lava o le aso 10 lea e tau ae ai le University. Ia ae o lo o faalogologo pea pe ae pe leai. A o aoga laiti, ia, pei lava o lea e faatalitali i se aso ua tapena mai e le Matagaluega o Aoga e tatau ona ae ai. Pei lava o la e tapena mai, ia ona tuu foi lea i le Kapeneta e talanoaina, ia pe talafeauga le ae pe a, ia o nai vaega faapena. A o le Universite, ia, o le aso 10 lea na lea na tau, ia ae le o mautinoa i lenei vai lenei taimi. O Liuasi Tima, ia, taeao manuia. Taeao fou, malo le soifua manuia, faamanuia atu ia Aso Sa o Tina o Samoa, ia faapea ma lua tina o lo o alofa mai Liuasi Tima mai Mount Druitt i New South Wales i Sini Ausetalia. Ia faafetai tele Liuasi mafuta mai le tatou polokalame. Alofa tele atu si a tatou pitonuu i Mount Druitt i Sini Ausetalia, tatou tama fanau. Alofa tele atu mo outou tatou polokalame Talofa Samoa. E manatu foi le avanoa e faamanuia ai le aso tina i Ekalesia EFKS uma i atunuu e mamao po o fea lava o nopiai ai le Ekalesia. Faatalofa atu, faamanuia atu le aso tina ia mai ai i tatou matua faaleagaga aemaise ia tina ma mafutaga a tina. Ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, ia see mai nei i le tatou atunuu. Ia faatalofa i le mafutaga aoao a tina, faatalofa i le Ofisa o Tina lea i lalo o le Fogafaleono, Susuga i Faletua, Toeaina, ia ma le Ofisa. Faatalofa atu ia te outou le alafai mai i lenei taeao. Faamanuia atu foi le aso tina mo outou, ia o tapenapena mo lenei lenei foi tausaga. E te lagona o lo o faalavelavea tapenaga ona o le faamai. Ia a o le mea mautinoa, ia e le o galo outou. Afai foi e leai se meaalofa a le toeaina na o le laau lea na saunoa i ai le susuga ia Segi, ia ae o la e sili le manatua i le loto ma le mafaufau ia le taua o outou tina. Ae te iloa Segi, leaga o tatou tiga o tiga Samoa. Matuai le fiafia i le mea na o le laau toto. Sole leai, sole. E fiafia. A foi, o le uiga o lau tala, a e mea kinga, e teuteu, teuteu muafale. E le vaai a le tiga whaangare i longa muafale, e vaoa. Taimi uma e a ka alu atu, a la e saofai igiigi, igiigi le vao. Ia te au la ia au nofo ma ou tilotilo i ai, a, ai o la e manao aua ne i o ta alu atu lavea lota vae i le kuse, a, fai atu ai foi ka, ka, a, aua ne i lavea lota vae i se vao, a, savali atu lava savali lelei ma, ia aua e pei o le tele na, o le pei o le mea lena lea e fai atu ai lau tala, a, vaai lelei se laau o lona, o lona foi togalaau e fiafia i ai, aua o le keleaga o tiga. E i ai loa lava le laau e fiafia i ai, a, e te vaai e taukami fua le e, vaai le laau, a, e le ua loa le laau e matamata i ai, a, e pei o tulaga la na faapea, e pei o le isi aikia na faa-Samoa, ia aua o la aso, a, ia e leai ni nei mea feaga lea, so le sau ma le hamper, oka, a, le tele, a la e 300 pe a 200 le tupe lea I aso nei, i aso nei. Ioe. A, lea ua tatou vaai, a, a o la aso, sole, e leai ni na mea. E maua lava, e oo loa i le aso Sa o tiga, ka faagaotoga ia foi ia tama pe a tatalo, ia faamanuia i tina. A. Manatu o le meaalofa sili lava lena. Ioe. A, atonu foi e fesilisili nisi, o le a se meaalofa sili mo le aso tina? Ia. A, o le a la se, o le a sou silafia? O le meaalofa silisili lava mo tiga, o le tatalo. Tatalo faamanuia ma le tatalo faafetai. A. Ioe, ae taatia le ogatonu ia le faatoesega i le va lava o laua ia ma le tiga, aua e le iloa foi po o la foi e faatiga le tina ia. A. Ia, e momoli lava. A. O le faafetai i le Atua ua aulia e tiga le latou aso. Ia, faatoese i le Atua o a foi ni sese ma ni mea na tutupu, ia faamagalo i maua, ia, toe faamanuia, ma tatalo i le Atua, faamanuia fanau, lea e ala mai ai nei mea fou, ma e tau ia o mea fou. Manaia. Lea e sau ai tupe, faatino mea uma. Ia o isi lava fanau i o, ia la e matamata i luga o upega tafailagi. E te a ua vili mai o ia foi i lona uso lea e nonofo atu i inei, faapea, sis, vaai, o e ave ia, ia foi ia, ia mama daddy le i le burger gale i fea, e ai ai se la burger i ngā whaanga. Ia, o lea, ia ua, ia ua keke'i, a, keke'i i le afe o le taavale ma, o le a le mea, me tatou o, tatou o. A, o lea e totogi mai o ia, ia na atu si toeaina vaai atu, a, sorry. Lea ua te'i lava ua, ua laki atu ai ma le toeaina ia, a. E, o mea o tulaga faapea, mea o faamanuiaga, a, mea o faamanuiaga. Ona o le ta taimi Seki, leaga ua laka le ta taimi nei i otegia taua i le polokalame. Ona o le ta taimi. Ia, o alofaaga mulimuli lea ua taunuu mai ia Iva Kalameli Auvale. Alofa atu i tinā uma lava o si o matou nuu pele o Fasitoo-uta, manuia le aso tinā, mafuta atu i Melepone. Faafetai Iva Kalameli, mafuta mai le tatou polokalame. Ia, manatu ua pai ou alofaaga i si tatou nuu i Fasitoo-uta, ia e alofa atu foi i le Melepone ma le vaega o mafuta mai ai. Ia, momoli atu foi alofaaga o le tatou Talofa Samoa, tama fanau a le tatou atunuu o lo o i ina i lena vaai o Ausetalia o lo o aumau ai. I latou uma o faailoga o latou aso soifua i le aso, ia, manuia tele tou aso soifua, viia le alofa o le Atua, ua taitai mai le soifua ma le ola, aulia mai le aso lenei na soifua mai ai. Ia, faamanuiaga i le tatou Talofa Samoa, manuia aso soifua, faatele nisi aso, ia sana tului pea le soifua maloloina aua tiute ma faiva o lo o feagai ai. Faatalofa i le aoaotetele o le Ekalesia, mai le laulau a le Fonotele, laulau a tama o le Ekalesia, nofo a komiti, ia ma le loaloa o le Ekalesia. Faatalofa i Matagaluega a le Ekalesia, ia ma le aufaigaluega atoa. Ae sili le faatalofa i tinā uma lava, tinā uma lava, e faletua toeaina, faletua faafeagaiga, ia loaloa le gata i lea, a o tinā, mafutaga a tinā i Ekalesia eseese, ia faatalofa atu, manatua outou i le tatou Talofa Samoa, ia aua foi le alo atu e faamanatu lo outou aso faapitoa i le Aso Sa. Ia, meaalofa taua pei ona saunoa le tama ia Segi, ia o le tatalo faamanuia. Manatu lava, e le faatupeina, e leai se tau o le meaalofa mo tinā. E le faatupeina, e leai se tau e tuu i ai, e le faatusaina foi i se mea taua. Ia aua o lea e fai mai le tala a le Tusi Paia, i le tinā e sili atu le tau i penina, tinā lelei. Ioe, tinā lelei. Lona uiga, e leai se tau. Ioe, e leai se tau e ave fua. Aua e leai o le uiga o lau tala e le mafai ona tuu i ai se tau. Ioe. Tau o le penina, o ai se isi e iloa se tau o se penina? Ia, faapea ea ua... Ia o le uiga lena o lau tala. Aua a le iloa se tau o le penina, lona uiga e le mafai ona tuu i ai se tau. Ae a tatou? Tatou le itupa lea o tama. Se i oo i le tatou aso na ta talanoa lea i tama, ae tatou talanoa i tiga, o tiga lea e taeao le latou... Aso Sa. Ia ae ona o le tatou taimi, Segi, ia i ai ni faamanuiaga mulimuli ae le i faaumaina le ta polokalame ona ua ta le 8. Ia, faafetai ona o le manumanuga lava o le taimi, o maua ma te nonofo, aua e fai foi matou faasalaga. Ia, ona o le tatou taimi, ia, faamanuia atu ai foi ia le polokalame nei foi, avea ai au ma sui o le Alii Pule e momoli atu ai Samoa e, ia o le a foi se ma se matala ua paopapa i luga o peau galugalu o le ea, o le agaga ai ia tatou fiafia, tatou maua pea le fiafia. O le a foi se tala ua maua ai se ata, viia le Alii. A o le a foi se tala ua faapena ona manua ai se finagalo, ia tatou ave ia i uta pei o tala a toeaiina, ae tatou maua le fiafia, tatou tapena ma le manuia, fai ma le fiafia le Aso Sa o Tina. O le a lava mea mananao ai tina i le latou aso, fai. Aua le tuua, tuua mea lelei, fai mea lelei. Ia o le umi foi lena o le mafutaga ona o le fiafia. Ia, avea ai la lou leo i lenei itula, faamalulu atu ai foi i le tatou atunuu, ia aemaise atunuu e mamao i le tou faafofoga mai. Ae faafetai tele le avea o lenei avanoa tatou te feiloai ai pea ma tatou talatalanoa ma tatou fiafia i luga o le Talofa TV 2. Ia, o le se tala atu lea a le toeaina, ia ae alofagia e le Atua, faamanuia i feau ma galuega o totoe o lenei vaiaso, manuia le Aso Sa o Tina. Soifua ma ia manuia. Tai Segi, tai ua saunoa foi e faaiuiu le ta polokalame i lenei taeao. Faafetai foi fesoasoani mai Segi i le toatasi i lenei taeao. Ah, malo lava, measili lena e malosi oe le toeaina, ia manuia foi le aso tina Segi. Ah, i le loomatua, i le aulia ai o le aso tina i lenei vaitau. O le tatou polokalame lea mo lenei vaiaso. Faafetai tele mafuta mai i le tatou polokalame, faafetai foi mo alofaaga femolitai i lona o le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, aua ne i galo lou atua i lenei aso, polokalame le lau auaunaga televise a lou aiga i le ta o le 12 i le aoauli, toe faafogafoga ai i le feau folafola o le talalelei i lenei taeao, ia ma faamanatu mai pea, ma faamanatu atu pea, ma faamanatu ane pea, ia aua ne i galo le Atua i so o se tafa o tatou feagai ai ma feau ma galuega o lenei aso. Tatou manatua pea i tatou tatalo i latou ua faanoanoa ona o le valaau paia a le Atua, faamaise le agaga o le Atua, tama ia Iosia Aivele, tama malolo ia Iosia Aivile, ona o le valaau a le Atua i lenei taeao. Malo tama, ia faamaise le agaga o le Atua. O le susuga ia Aivile, ia o le paaga tutasi o le tatou polokalame lenei o le Talofa Samoa, alofa tele atu. Ia faapea foi latou faataotolia i gasegase, ia, alofa le agaga o le Atua e faamalolo. Ia, aua le fai mea ita ne i agasala. Aua le nofo aitalafu, aua le nofo aitalafu ia tina. Ia, aua foi le nofo aitalafu i lenei aso. Alofa tele atu le tatou Talofa Samoa mo outou. Manuia tele le faaiuga o lenei vaiaso, tatou lolotu uma i le Aso Sa. Ia manuia tele feau ma galuega, tatou toe feiloai i le Aso Gafua a sau tofa soifua.